Bonjour, nous voici donc pour le numéro 4 de Poèmes partagés. J'espère que cette lecture vous plaira et que vous apprécierez les poèmes que je vous lirai. Donc merci déjà pour votre écoute. Jean-Claude Martin. Extrait d'un manuscrit inédit, Les yeux du ciel. Sursoir. Je retrouve l'hypnose des soirées lentes, quand le cœur ne bat plus d'effroi devant le sablier. Des oiseaux, des avions là-haut, comme si rien n'avait changé. On rêve, on ne rêve plus, c'est mieux. Le ciel semble l'abri des destins abîmés. Tant pis pour l'éternité. Premier soir doux comme une serviette après le bain. Je passe à autre chose et oublie de poursuivre. L'impression se perd dans les tâches subalternes. Je retourne dehors, au jardin, pour retrouver la sensation. Fil d'écriture interrompu. On sentira la boutonnière. Inspiration, transpiration, qu'importe. Je m'assois et jouis seulement d'un soir doux comme une serviette de bain. La douceur de cette fin de journée est surprenante. Chaleur ni trop, ni pas assez. Soleil consolant, pas blessant. Léger vent juste pour rendre l'air vivant. Benaise, disait-on chez moi autrefois. Benaise, parce que pendant quelques minutes, on est bien. On oublie ce qui est, ce qui sera. Ne serait-ce que la fin de journée. Douce heure de vivre et de se satisfaire de cela. Tu n'attendras pas que le soleil tourne le coin de la rue. Fais-lui signe comme si tu le connaissais. De l'ombre, tu n'apprendras rien. Toutes les choses se ressemblent et sont sans avenir. Tu peux aussi essayer une autre rue, où la lumière te donnera encore quelque illusion. C'est grande sagesse de savoir où l'on voudrait ne pas aller, et de s'y rendre, malgré tout. Bernard Appel. Être le souffle. Être l'humble souffle qui palpite dans la blanche étoffe de son âme, pour que sa vie reprenne des couleurs à la lisière de son sourire. Être l'ardeur intense qui crépite en son cœur dévoré par les flammes, pour que s'éteigne l'affreuse peur du feu des solitudes les pires. Être l'homme discret qui habite au secret de ses pensées de femme, pour que les étoiles du bonheur scintillent au seuil de son avenir. Être l'ami fidèle qui s'invite à l'orée de ses yeux pleins de drames, pour que tous ces oiseaux de malheur jamais ne songent à revenir. Philippe Martineau. Aigle noir. Un aigle noir épie, et de son aile pure fauche à la fois l'éclair et l'immobile blé. Et voilà qu'il affole aussi ma chevelure et se pose si près que mon cœur est ciblé. De peur que mes cheveux n'aient l'allure d'un lièvre, je les coiffe autrement face à son bec armé. Quand il se met soudain à découdre ma lèvre,
à la façon d'un homme ayant toujours aimé. Et moi, qui l'interroge, avant qu'il ne m'achève. De quelle âme infinie es-tu le masque étroit? De quelle éternité suis-je la marque brève? Et d'où vient que nos cœurs battent au même endroit? Mais, demeurant muet, le voilà qui s'envole, et m'abandonne vierge au bord de la raison. Ne sachant pas répondre, il s'enfuit, sans parole, et laisse entre nous renaître l'horizon. Vitrine. Le Dieu qu'ils ont prié s'est tu jusqu'à la fin, et leur foi de naissance est à présent caduque. Bien qu'ils soient amaigris, ils n'ont plus jamais faim, et c'est à cause du trou qu'ils ont tous à la nuque. Qui peut avoir le cran d'oublier cet endroit, depuis que chaque jour en fait une vitrine? Bien qu'ils soient dénudés, ils n'ont plus jamais froid, et c'est à cause du trou qu'ils ont dans la poitrine. Bien qu'ils soient bouche ouverte, ils ne répondent rien. Ils n'ont plus d'or aux dents, il est chez les orfèvres. Sans doute est-il trop tôt pour que l'historien donne un sens au néant qu'ils ont entre les lèvres. Chantal Villard. À l'ombre des pins bleus, la lune dessine ta silhouette. Le paysage capte ton regard. L'écran transcrit le code de la poésie. Le poète, parmi les bruyères déambule, bercé par le chant du berger, les anges éparpillent tes poèmes. Le ciel n'est plus aussi bleu, des traînées blanches repoussent la chaleur. Dans l'arbre, un écureuil veille, le vent isole la citadelle, les couleurs se métamorphosent. Aujourd'hui, connais-tu le langage de la montagne? Michel Lamarre. Extrait. Le camion. J'ai un camion dans la tête. J'ignore comment il a pu pénétrer à mon insu, pendant que je pensais à autre chose, sûrement, ou pendant la nuit, quand le sommeil reprend le contrôle de la machine humaine. Plein gaz, pied au plancher. En tout cas, il s'est égaré. Il s'est garé, pardon. Là où l'espace lui a paru disponible, sans écraser trop de rêves, ce dont je le remercie. J'aurais pu le faire verbaliser pour stationnement interdit, mais il m'a semblé difficile de faire admettre à l'autorité publique mon bon droit. J'ai préféré ronger mon frein, sans rien dire, en attendant qu'il parte pour d'autres livraisons, et lointaines si possible. Un camion, ça transporte des trucs et des machins, plus ou moins utiles. Il faut bien les décharger, plus ou moins rapidement. Peut-être à son bord n'y a-t-il que du silence, solidifié, ou son poids en mots. Donc voilà, c'était la première partie de Poèmes partagés. Nous allons faire une petite pause et nous nous retrouvons donc pour la seconde lecture. Merci. Claudie Albrieux. L'amitié naît dans un regard, un jour dans le plus grand silence. Les yeux se font des confidences et se comprennent par hasard. L'amitié naît dans un regard,
Puis l'amour veut prendre sa part. De cette belle intelligence, il n'apporte que démence à des mots qui ne sont que remparts. L'amour meurt dans un regard. Didier Maillère. Poème. La tête aux traits reposés, comme après l'anxiété vaincue, dans l'encadrement d'une persienne entreaperçue, au soleil de la fournaise éclaboussée du feu du ciel, exhalant les arômes de la terre, d'une garrigue épuisée, harassée, brûlée, terre de figuier et d'olivier. Là c'est mon âme, et là sont mes bras. L'imploration venue trop tard, un long corps abandonné sur le drap éclatant de ta pâleur. Et moi, enfouissant amertume et regret de n'avoir su te parler, apprendre de ton amour, de tes guerres et de ta mécanique, juste un certificat de travail, louant ta force et ton esprit, comme du temps de la fabrique, du temps où les canuts ne pouvaient tisser sans un métier bien réglé. Papa, laisse-moi m'allonger à tes côtés, humble et meurtri, et dans l'ombre d'un orgueilleux Mont Ventoux, te faire entrer dans ma confidence, bien tard sans doute, mais au rythme furieux, bistant claquant du jacquard, si bien réglé par tes mains expertes. Laisse-moi tisser un taffetas de soie, rien que pour toi, dont j'étendrai la toile sur le marbre froid, comme pour te réchauffer. Puis, enfouissant mon regard dans les gorges de la Nesque, canyon sombre et inquiétant, roulant mes larmes et mon désarroi, et puisse cette élégie retisser le fil des tendresses inavouées. Martine battue. Souffle de mai. Les pierres, l'eau, le chemin. Tu marches sous les arbres portant leur verdure. Le pont suspendu au-dessus de la rivière magique. Je traverse le temps et son ombre. Mer échauffe la terre de son soleil ivre d'allégresse sur la peau, la chaleur évidente, douce comme le miel. Dans le creux, en contrebas, le miroir de l'eau, lisse, éphémère sous le crépuscule, discret face à la lune. Le paysage, bois vivant, respire près de moi, tel le souffle de l'écriture. L'écrire dans un souffle, tuer le vide, la peur d'être et de ne plus être. Promesse. Jeunesse en fleurs, mais chuchote ces promesses aux nouveaux arrivés. J'ai entendu en silence le chant du coucou, le frémissement de la feuillée serait de soleil enivrant, sans jamais abandonner la forêt dans sa nudité hivernale. Le mendiant, sous son manteau de pluie, trouve refuge et sourire à qui daigne le regarder. Sous l'ombre et ses haillons de lumière existe le précieux qui ne se devine pas. Yves-Jacques Boin. 3 poèmes. Je suis fécond de tous les amis oubliés, de tous les sourires accordés, de tous les bras tendus, de toutes les caresses à main nue. Dans mon corps flânent les prénoms familiers que j'ai appelés, chuchotés, ceux que j'ai aimés, que j'aime et dont j'ai perdu le visage. Tous ces amis, passés dont plus une seule pensée ne m'accoste, et dont cependant l'empreinte me façonne, me sculpte, m'érige,
entre nuages et eau, vagues et vents, ombre et lumière, me fascine. Y aurait-il une ville, une île, une vie où nous pourrions nous reconnaître avant la mort, vous et moi, mes amis oubliés, nous dire merci? Une rencontre qui pardonnerait au temps et à l'espace de nous avoir séparés si insidieusement. Cependant que vous êtes toujours là, incarné en moi. L'homme mutilé que je suis, habité cependant à jamais par celles et ceux que paroles et battements de cœur ont élus. L'homme mutilé que je fuis, jusqu'à la solitude et la mélancolie, jusqu'à l'absence. Pardonnez-lui sa mémoire défaillante, son ignorance et son silence. Ignorer. Notre connaissance du monde s'arrête à nos pas sur la route. Pour les uns, c'est l'élan de grands pas qui enjambe le temps. Pour d'autres, un court poème d'où sourd l'instant de vivre. Le monde, aujourd'hui, nous ignore et demain ne nous saura pas. Nos pas effilent l'attente des horizons. Nos mots révèlent la feuille blanche du désir. La réalité. Je ne vois plus la réalité que par une étroite ouverture, une sorte de soupirail. Et pourtant le spectacle reste aussi vaste que l'espace, aussi clairvoyant que la musique, aussi cacophonique que le bonheur. Denis Bonnet. Frimas et fringales. Vaste raison n'a plus de feu. Les naines blanches s'heurtent. Reste à préparer les enfeux, de l'Euskadie à la Meurthe. De la mer d'Iroise à Toulon, du golfe du Lion à Givet, portant jupette ou pantalon, nourri de nouilles ou de navets. Tout est en chair, jeune, immédiat, enfants condamnés à la mort, ce cuir que le dent mordilla, la honte conduit au remords. Très folle envie de hamburger, kebab, pizza, hot-dog frites, la peur nous oblige d'urger avant l'extrême limite. Laurence Rougier. Trou de chair, éclat de peau. Elle avance sur un pied, jambe de bois. Loin de l'océan qui guérit. Elle scrute le néant de ses yeux balafrés, courant d'air dans son ventre éclaté. Le vent du nord souffle et ne dit rien. Crochet vermoulu dans sa tête renversée. Elle cherche à qui s'accrocher, sans porte-voix, apatride. Elle claudique, boiteuse, vers un nulle part de pierre. Brise singulière, sanguinaire, bave de l'océan. Je pars, j'emporte tout. Souvenir troublant, image purulente. Je pars nu sous le soleil levant. Collé à ma chaise d'enfant, quelque chose me retient dans mes navigations nocturnes. Quelque chose de l'autre qui me dit « Souviens-toi ». Quelque chose de l'avant qui me gardait vivante. Je pars seul, centenaire, nouvelle, au cœur fuyant. Didier Trumeau. Oui. Les vibrations de ton corps, le chant contenu au fond de ta gorge, la chaleur qui émane de la vie, tes yeux qui disent encore, l'idée d'une raison qui s'absente,
tes lèvres qui disent les mots impossibles, ta peau qui pulse des chimères, et l'univers qui écoute, admiratif. Te regarder jouir, c'est bien le plus grand des plaisirs. Rien. Ne pas savoir. Cela ne me regarde pas, je ne veux rien savoir. Les guerres, les épidémies, les cataclysmes, les catastrophes, cela n'existe pas. Tais-toi, je ne veux rien entendre, mais tais-toi, je n'écoute pas. L'inceste, les violences conjugales, la torture, le viol, la haine, c'est du blablabla. Prendre connaissance, faire taire l'ignorance, apprendre de l'autre, cela permet d'agir et même de réussir. Alors, les monstruosités, l'imbécilité, la haine et la fatalité, cela n'existera plus. Jean-Marc Couvet. Mémé, tomate et métaux sont étonnants, ces métaux. Non, l'aluminium, il fait la moue. Rions, Mercure est. Dieu, peu dur. Et les métaux, ça rend marteau. C'est tonneau, cet étau, non. Cerclé de rouille, il barre en couille. Quand avant bronze en coule humble 11, et corps chargeant à vif argent, y a plus qu'acier, le Duras. Yeah. Pour la peau. Un bidule en forme de poire, afin de requinquer l'espoir, en hommage à Satie, ou Tati, à Sagi. Une continette à 3 sous, comme il s'en compte, il est en sous. En souvenir de toi, de nos cœurs, double étoile. Une enfilade des ou d'eau, da, dans, di, d'un, du, au cordeau, qui t'évoque ma ligne et ne tire à la ligne. Une chose écrite ou bien l'autre, et dont ton œil qui cligne est l'autre aussi resplendissant qu'espiègle, ou plus perçant. En bref, un court texte aux petits oignons salés, suants, rôtis, voire même un poème s'il le faut, puisque t'aimes. Le bidule ou la continette en enfilade, donc, chosette, rend-il grâce à ton être qu'il me sied de connaître. Grommellement. Tous ces cons, bah, ma somme. Vivre, vivre ou survivre constitue un dossier. L'appel est transféré. Matricule consomme de s'identifier. Livre de compte, apothicaire. En béton, verre, acier. Qui m'a tout, l'air taré, donne de l'urticaire. Tant de combats pour rien. Surtout pas pour la gloire. Honte, mensonge, horreur, zèle des délateurs. Regimbons, cher terrien, non plus faire valoir, mais à contre-terreur, digne que les flatteurs contrôlent d'autres sbires, refusons de subir. Là épuisé, je serai mort bientôt, n'aurai plus rien à m'en faire. Adieu, peau, troupeau, j'ai bien assez souffert. Masques, oripeaux, écrivains vous sont offerts. Remisez, bouée, rade, osez, taux de fer. Plus besoin de manteau, sphère. Au diable, atmosphère. Car j'ai fait mes totos. Rimanteau, rime, enfer. Que d'autres, plus costauds, assez puis, et s'affaire. Voilà, donc nous allons refaire une petite pause et ensuite je lirai donc les derniers poèmes que j'ai reçus. Merci.
Denis Bonnet. Dans cet engrenage codé qui fait rogner, souvent grogner, de cuivre et de cobalt bardé, l'enfant son comme une araignée, joue sans autre fin que vivre, faim et soif qui vous font rouge, monde dont la mort délivre. Contentons-nous tous d'un bouge, pour y deviser sans crainte entre amis de frais ou de loin. Accueillons-nous d'une étreinte qui t'enguillerait nos recoins. Brame, rame, vie sans rame, engrangeur de topinambour, empereur du Guépanam, mec de banlieue, des grands faubourgs. Béatrice Libert. Elle. Je n'entre pas, dit le poème. Je reste sur le seuil, à saluer le temps qu'il fait, à me laver les mains et le visage. Dans le langage qui passait, je pose juste un verre ou deux, à la fenêtre. L'aile d'une enfance, le peu d'une parole, qui n'a pas consenti à la mer, et je m'en vais. Non sans avoir pris de vos nouvelles, non sans avoir porté un peu de ciel aux lèvres des passants. Trop plein. Ce matin, le poème a décidé de balayer devant la porte. Trop de choses mortes, de papier gras, de paroles bancales, de cadavres en plastique, de bombardements de canettes et de mauvaises nouvelles. La marque d'un trop-plein qui n'a pas fini de nous tuer et de tuer la poésie qui vit, elle, de peu. Intention. Il arrive que tu n'aies rien à dire, encore moins à écrire, et tu t'assois pourtant, sur un banc quelque part, sans autre intention que de capter les bruits épars du matin. Et tu ne sais ni comment ni pourquoi ta page se remplit d'une herbe farouche. Tu te dis de ce que cerner l'indiscernable n'est décidément pas chose aisée, et que sans doute le papillon y parvient mieux que toi. Familial. Au soir, il nous faudra rentrer le pain, coudre le beurre, tondre la nappe, convertir les couverts à tâtons dans l'eau chaude, ameuter bols et tartinières, secouer l'éclat du jour en miettes sur la table, tenir au chaud dans le coffre du poêle les aveux, les baisers, arroser le poème non lu, laisser la table ouverte aux rires de septembre, pour que chacun repense dans le froid insensé à ce qui nous tient serrés. Jean-Luc Gonin. Funambule. Nous sommes tous des funambules sur le fil de la vie. Je marche en équilibre, parfois instable et précaire, sans en perdre la manière. Et nous sommes tous des funambules. L'essentiel est de rester debout, d'avancer dignes et éclairés. Chacun ses convictions, chacun ses bonnes résolutions. Et nous sommes tous des funambules, animés de la même volonté, du besoin de partager, de s'aimer, dans la foi, l'amour, l'amitié, de prier ensemble, de méditer, de rêver. Nous sommes tous des funambules à chercher le bonheur dans notre fort intérieur, cette quête de la vérité entre quotidien et spiritualité, notre seule et véritable destinée. Tribu d'ailleurs. Ces gens, loin de nos cités, qui vivent là-bas en tribu, loin du monde souvent dit civilisé, ils évoluent sans artifice, dans la simplicité, en harmonie dans l'immensité de la forêt qu'il faut protéger. Ces gens-là ont le respect du monde. Ils sont la richesse, la mémoire ancestrale de nos origines. Leurs pensées sont proches de la pureté éternelle. Sans arrivisme ni cupidité,
authentiques et autonomes, ils sont tout simplement des hommes. Marie-Cécile Bourgiron. Les mots ont quitté ma demeure, la maladie a recouvert le sens, la feuille nue et seule attend sur l'écran de l'ordinateur. Ce n'est pas une panne, un vide cybernétique, s'épuise la vie d'un corps comme un arbre sans sève. La maladie prend le ventre et la tête tourne dans le vide. Une girouette déboussolée sur une terre polluée. Est-ce à dire que la santé résonne au brouhaha du monde? Est-ce à dire que le bruit des fusils ébranle notre assurance, voile la clarté? La peur, l'angoisse se faufilent, fuir l'ombre ou le monde. Derrière le silence germe le printemps. Ne rien lâcher, la vie éveille le chant. L'amour frotte ma main, le mot éclos, au retour du lilas blanc. Que bruisse le parfum printanier, que piaille l'oisillon dans l'arbre géant. Que l'homme veille sur ses pas. La terre lui accorde son souffle. Est-ce à dire qu'ainsi va la vie? L'équilibre est précaire, une pièce montée, trop vite, trop haute, sur la scène mobile du vaste monde. Tout est possible au totalitarisme. Le théâtre international joue impunément la violence, bras de fer d'un toujours plus contre l'humanité souffrante, affamée, terrorisée, manipulée. Les discours sont des desserts, sucrés pour cacher la mer. La promesse garde en laisse tout ce qui est incertain, rassemble devant l'illusionniste. Les pieds sur la terre ferme, un plateau vibrant et vivant pour tous les passeurs de sens. Frileux d'un pouvoir éphémère, seul le monde naturel rassure. Il ignore la monde et la futilité, l'essentiel à naître, le renouveau. Jean-Claude Tardif, grand-père. Il passa à la frontière, comme bien d'autres le firent. Il y a bien longtemps de cela. Moi, je n'étais pas là. Je ne savais encore rien du soleil, de la guerre et de tant d'autres choses que lui jamais n'oublia. Il passa la frontière comme tant d'autres avec lui, traversa la rivière, à guet ou pantalon mouillé, pieds nus peut-être, avec sa peur au basque et son courage aussi. Il garda le silence sur ses jours et ses nuits, où il n'était plus rien, où il n'avait que lui. Par la suite, il se tut. Comment parler des morts, de ceux qui ne sont plus? On ne raconte pas lorsqu'on est en vie, on respire, ça suffit. De quel côté? De l'autre côté de la frontière, bruit sourd, masqué par des éclats de voix. Les pleurs aussi parfois, ceux de celui qu'on a chassé, ceux de celle qu'on chassera, de l'autre côté de la frontière. Mais de quel côté parlons-nous, puisque le monde ressemble au monde, que le sang est partout de la même couleur, et qu'au matin, où que nous soyons, il semble que l'aube se fasse plus rouge encore. Mireille et Rose. Le désert en cadeau. Je t'offre le désert en fleurs, lorsque le vent comme un voleur cueille les étoiles filantes, pour les offrir à la Talente. L'azur se teinte alors de sable et s'enfuit au pays des fables. Je t'offre cette île sauvage où les corsaires à l'abordage des voiles d'une goélette naviguent sur les chansonnettes, charment les dauphins joyeux qui dansent irrévérencieux. Jean-Noël Guénaud.
Peu à peu, les villages traversés s'offrent au jour. Les ailes des volets battent au vent contre les murs chaulés. Il entrevoit dans les cuisines allumées l'éclair bleu des solitudes et, dès le saut du lit, le tête-à-tête avec les malheurs du monde, les égorgés d'ici ou là dans le café au lait. Et l'habitude qui s'installe engourdit l'indignation. Les plaies ne sont plus des plaies, les hommes ne sont plus des hommes, que des images qui anesthésient la conscience. La nuit est tombée et le vent crache toujours sa toile émerie sur les visages. La mer, il la devine tapie dans l'ombre sous les miroitements de la lune. La mer comme un appel, la mer qui lave de son roulis déhanché la fatigue des jours, les aigreurs, la râpe des regards. La pièce n'a plus de sens, si elle n'en eut jamais. La comédie avait assez duré. Pas doué pour jouer au coude ni du couteau, il regardait, amusé, les luttes dérisoires pour le pouvoir, définitivement hors jeu. Il était sorti tout seul du terrain, sans carton rouge. Depuis longtemps, il savait que les règles du jeu étaient truquées, biseauter les cartes, piper les dés. Était-il d'ailleurs jamais vraiment entré sur le terrain, remplaçant sur la touche qu'on incorpore dans la partie lorsque l'équipe joue les arrêts de jeu, en lot de constellation. Comme à l'école primaire, quand les grands l'avaient pompeusement nommé arrière-gaule, c'est-à-dire ramasseur de balles. C'est ainsi qu'on apprend à regarder d'un œil détaché la comédie humaine. Il était une autre partie à gagner, plus délicate, intime, secrète, vitale, la conquête de soi-même. Voilà, ainsi s'achève donc ce numéro 4 de poèmes partagés. J'espère que vous aurez apprécié. Je m'excuse pour les quelques erreurs que j'ai faites sur certains poèmes. Et donc j'espère que cela vous aura plu malgré tout. Nous nous retrouverons pour une prochaine vidéo après les vacances pour sans doute un nouveau numéro de fermentation poétique. Merci, bonnes vacances à vous et à bientôt.